Perseteruan antara Nikita Mirzani dan Dewi Persik semakin memanas, bahkan keduanya saling bongkar aib masa lalu. Apakah ini hanya settingan belaka? Bagaimana komentar Anda? Garuda gajinya sekitar 70 sampai 80 juta paling besar kayaknya. Tergantung jam terbang kan? Kalau pilot, Kalau pilot Indonesia enggak, internasional baru. Maksudnya jam terbang kayak dia seminggu berapa? Oh iya, tapi gaji pilot kalau gaji Pokoknya. Tapi kalau gaji pilot maskapai luar negeri baru gede, kayak Qatar gitu, Emirates, SQ. Kalau Indonesia kayaknya under 100 deh. Per bulan ya, per bulan. Jadi kalau misalkan jengger mau ngomongin gue, mendingan jengger omongin tuh, gak usah ngomongin gaji laki gue. Gatel banget lu jengger ngomongin laki gue. Hah? Perempuan kalau ngomongin laki orang gitu loh ya. Jengger, gue kasih tahu nih sama lo ya. Kalau lu masih ngomongin gue injek leher lu ya. Macem-macem lu ah. Gak usah menang congor lu sama gue lu. Nggak marah gue kalau sama jengger, yang penting nggak marah sama lu sayang PC. Gue marahnya sama jengger. Gak usah ikut campur urusan orang. Gue nggak pernah ngomongin lu jengger ya. Sekali lu ngomongin gue, kena lu sama gue lu. Jengger, lu mendingan urusin anak lu. Biarin aja anak lu tuh mau tinggal di luar negeri kek, mau tinggal di mana kek, nggak apa-apa jengger. Nggak apa-apa. Lagian kan kalau misalkan dia ngikutin sejarah lu, kenapa lu marah? Mungkin dia mau jadi PSK, ya nggak apa-apa. Biarin aja, kan maknya dulu mantan PSK, ya nggak sih? Kan lakinya kan yang monyong mulutnya itu terbangnya kan dia kan pilot itu Batik Air. Dari mana? Lagian lu mau, lagian emang dasar tolol ya. Emang dasar tolol si burik itu. Mau aja dia dikelecehin sama tuh laki, dibilang katanya lagi terbang ke Dubai. Dubai mana? Lu lihat aja itu kan ada di YouTube tuh yang dia lagi foto sama pramugarinya dia pakai baju pilot, terus pramugarinya pakai baju Batik Air. Itu kan dia pilot Batik Air. Sejak kapan Batik Air ke Dubai? Itu aja dulu jawab pertanyaan gue. Pacarnya itu ya, si Ruli yang monyong mulutnya itu ya, ya udah diem-diem aja kayak orang blow on, kayak laki-laki nggak punya harga diri. Padahal si Burik lagi ngecolok-colok di sebelahnya itu nggak tahu diri gitu lah. Diem aja, gue rasa lagi digorok itu hartanya si Burik. Makanya dia diem aja, karena dia tuh punya sesuatu yang mau dikejar dalam hidupnya itu laki, ya kan? Kalau laki yang bermartabat ngelihat perempuan yang dia sayang, yang dia cinta, merong-merong di depannya dia lagi live, pasti akan dia larang. At least tuh berantem, lu adu mulut, lu ngapain kayak begitu, bikin malu keluarga gue, bikin malu gue segala macem. Tapi kan di storyin, diginiin handphonenya kan, dia diem-diem aja main handphone. Berarti kan dia dongo, dongo dia, dongo, lakinya dongo. Dari versi yang lain, yuk, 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 yuk. Lakinya dongo. Nah, lu sampein sama Burik. Burik, lu nggak usah ngomong-ngomongin gua soal PSK deh. Lu nggak tahu jati diri lu zaman dulu. Lu tuh lebih-lebih dari PSK. Lu tuh bukan lagi PSK, tau nggak? Lu tuh lesbong, di penjara aja lu pacaran sama siapa dia yang waktu lu besukin gua, sama bandar narkoba perempuan yang mungkin 3 tahun lalu udah ditembak mati. Udah deh, nggak usah banyak-banyak ngarang-ngarang cerita. Udah, semua orang punya masa lalu, Shay. Udah ya, dah. Yang mau diiriin sama si jengger apa? Hah? Yang mau diiriin sama si jengger apa? Gue tanya sama lu. Apa yang mau diiriin sama dia? Gue tanya sama lu. Apa? Rumah kayak gua, mobil kayak gua, semua kayak gue. Apa yang mau diiriin sama dia? Hah? Rumah juga dia alasan ini punya gue ada di mana, ternyata bukan punya dia. Ini home theater punya gue, ternyata home theater ngambil dari Google. Apa yang mau diriin sama jengger? Gue tanya apa? Jengger mah kagak ada apa-apanya nih, kayak begini jengger nih. Tuh, jengger tuh kayak begini nih jengger. Tuh jengger gitu loh. Jadi jengger tuh kalau misalkan ibaratnya mau ngomongin orang, ngaca dulu ya. Gue nggak pernah mau ngurusin lo, lo ngapain ngurusin gaji laki gue? Gak ada urusan, beda. Siap! Anak mungkin. Solekin. Ken. Solekin anakmu. Loh,